Nou bilten nouvel, bonswar e byenveni. Nou konmans ek bann gran tit parey labitid. Bann pansyoner i ekspekte benefisye apartir lannen prosenn avek en logmantasyon 500 roupi e en lot 500 roupi adisyonnel pour bann dimoun aze ki pa pe benefisye avek fon pansyon oubyen pansyon Angle. Lanons fer dan en resepsyon pour komemor Lazournen Dimoun Aze ozordi. Aktivite pour komemor Lasemenn bann Ansenyan i kontinyen e dan en forum, Minis Ledikasyon i prezant en nouvo polisi pour zestyon e devlopman bann ansenyan. Aletranze, en zournen protestasyon ankor Hong Kong ozordi, alokazyon 70yenm laniverser Repiblik Lasin. Perou, i annan kriz politik ki'n agrave apre ki Prezidan pei in dizourd Kongre e Kongre pe inyor sa desizyon. Nouvel an detay aprezan. Apartir 2020, i ekspekte annan en logmantasyon 500 roupi lo pansyon retret e en lot 500 roupi adisyonnel pour bann dimoun aze ki pa pe benefisye avek fon pansyon oubyen pansyon Angle. Sa lanons in fer pandan en resepsyon ki'n ganny organize alokazyon Lazournen bann Dimoun Aze ki ozordi. Sa resepsyon in fer State House apremidi. Dekorasyon pour sa resepsyon State House apremidi ti roz, mov ek blan. Prezan ti 10 manm klib trwazyenm az sorti dan sak distrik, serten manm sorti Fwaye Sent Elizabeth, bann santener dan pei, osi byen ki bann manm Lasanble Nasyonal, bann minis e manm Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze. La, depi byen boner, sakenn ti pe profite pour fer en pti dyalog avek zot dalon ki lontan zot pa zwenn. Pandan sa resepsyon, sa bann manm klib trwazyenm az in osi ganny sans montre en pe zot talan. Pa akoz nou'n ganny laz pansyon ki nou bezwen zis asiz ek nou mari, donn zot dite ek kafe. Be sa pa li sa, pa li lavi sa. Get mwan menm, mon aprann pwenn mark, brode, fer kapatya, you name it. Tousala ek zot menm. Ozordi mon fyer. Chairman Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze, Dena Ibon, i dir ki sa lokazyon i fer reflesir lo bann diferan fakter ki pe enpakte lo bann dimoun aze dan Sesel, tel ki lokasyon e lasante, e in dir Sesel i annan striktir neseser an plas pour byennet bann dimoun aze. Vyeyi i en traze e pa en lafen dan li menm. Nou merit asire ki ler en dimoun i vyeyi, i devret gard tou son dinyite e respe, akoz li osi i en manm egal nou sosyete, e vyeyi i en traze ki nou tou nou pou pas ladan. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in donn en kontrandi lo bann diferan devlopman ki'n annan dan pei pour fer sir ki bann dimoun aze i ganny soutenir. Sa i enkli bann diferan polisi, diferan nouvo skim, formasyon pour bann carer e plis lakaz pour bann dimoun aze. Lazournen Enternasyonal Dimoun Aze i donn nou osi sa loportinite pour pa zis selebre zot lakonplisman, me pour kontinyen met an valer zot kontribisyon letan ki nou pe plan pour lavenir. Isi Sesel, nou lo bon semen. Nou gouvernman i toultan asire ki annan bon polisi sosyal ki adres bezwen son sitwayen. Mon kapab dir ki gouvernman i donn tretman preferansyel bann dimoun aze ek zanfan, e ki bokou pei son aze pa zanmen zwir sa bann tel benefis. E pour kontinyen lo sa laliny, Minis Larue ti osi anons logmantasyon 500 roupi lo pansyon retret, ki pou fer ki pansyon pou sorti 5250 roupi pour vin 5750 roupi, e i pou benefisye 11,450 pansyoner dan pei. An plis ki sa, in dir ki pou annan en lot 500 roupi adisyonnel pour bann dimoun aze ki pa pe benefisye avek fon pansyon oubyen pansyon Angle, e en total 2264 pansyoner i ekspekte benefisye avek sa peyman. Sa logmantasyon i sipoze pran lefe an 2020. Lo son kote, Prezidan Danny Faure in dir ki bann dimoun aze i reprezant sakrifis, travay dir, lanmour e lasazes. E la, in remersye bann dimoun aze pour zot travay ki zot in fer dan lepase. Mersi pour tou zot travay dir. Mersi pour tou sa ki zot in fer pour anmenn Sesel kot i ete ozordi. A nou tour, zenerasyon ki pe leve, zenerasyon prodiktif ki pe travay ozordi. Nou annan en devwar vizavi nou bann sitwayen aze. Nou devwar se donn zot konfor, donn zot lanmour, donn zot sa soutyen ki neseser. E pli enportan ankor, se fer sir ki tou nou bann sitwayen aze, zot viv en lavi dan plen dinyite. Sa bann manm klib trwazyenm az ki ti la in dir ki zot in pas en bon letan e zot satisfe avek sa logmantasyon ki'n ganny anonse. Mon santiman ere, akoz nou osi nou'n organize pour ale, nou ti'n fer en tour Silhouette, me mwan mon'n ganny sans pour mwan vin isi. Mon'n plito vin isi. E in osi annan lanons logmantasyon 500 roupi, petet ki mannyer ou pe vwar sa? Wi, me piske tou keksoz pe vin ser, i byen ki Prezidan in swazir sa letan pour li donn nou keksoz pour nou kapab viv parey tou. Mon santi mwan tre byen e mon satisfe ek mon Prezidan. Mon kontan mannyer i pe fer nou viv. Mon byen satisfe, mon dir li en tre, tre gran mersi. Mon byen satisfe ek sa. Kanmenm i pa sifi mwan, me i touzour en ankourazman pour nou, konman. Mon espere pli tar nou a ganny plis. Mon pe pas en bon letan, mon kontan, vi ki mon'n ariv a laz trwazyenm az. Kontan. Apre seremoni ofisyel, Prezidan Danny Faure ti osi ganny sans esanz enn de mo avek son bann envite. Selebrasyon ti kontinyen avek ladans anime par benn Leve Tradisyon. E parey nou'n anonse pli boner, ozordi lazournen bann dimoun aze, en selebrasyon ti'n konmanse avek lanmes kot Katedral Immaculée Conception e apremidi ti annan bal kreol pour bann aze. Dan son sermon pandan lanmes, Per David Alcindor ti demann sa bann dimoun aze pour vin bann misyonner parey Sent Terez ki patronn bann misyonner ki ozordi i osi son lafet. I dir ki bann dimoun aze i annan bokou lasazes e leksperyans pour partaze. En bon group dimoun trwazyenm az ti asiste sa lanmes kot Katedral Immaculée Conception bomaten alokazyon zot lazournen. Per David Alcindor ti prezid sa lanmes ki ti pe anime par en group madanm trwazyenm az. Prezan pour donn zot sipor ti Minis pour Lafanmir e osi son bann sekreter prensipal. Dan son sermon pour sa lanmes, Per Alcindor ti dir sa bann dimoun trwazyenm az ki i byen ki zot in konmans zot lazournen selebrasyon avek en lanmes pour remersye Bondye. I ti dir sanmenm sa bann kalite legzanp ki zenn i devret pe swiv. Ozordi i lafet Sent Terez ki patronn bann misyonner. Per Alcindor in demann sa bann dimoun aze pour zot osi vin sa misyonner parey Sent Terez. Kontinyen transmet bann bon keksoz spirityel avek zot zanfan, zot bann pti zanfan, bann ayer pti zanfan. Donn zot legzanp. Ler zot a war zot bon legzanp, zot menm, zot ava anvi swiv. Zot annan osi sa rol pour fer zot bann zanfan, pti zanfan, konn lafwa. E depann bokou lo zot sa. Nou sosyete i bezwen bann bon legzanp. Akoz ozordi nou war tro bokou move legzanp otour nou. Zot annan misyon osi pour priye, pour ki nou ganny lafors, pour ki lafanmir i ganny lafors, pour ki bann lotorite i ganny lafors, pour ki sakenn de nou ganny lafors, nou met lanmen ansanm pour sey fer fas a sa bann fleo, sa bann difikilte ki nou pe pas atraver. Lo zot kote, bann dimoun aze in eksprim lapresyasyon pour vwar ankor en lot nouvo zour e zot in demann lagras pour zot lasante. Mon geye, konmsi mon tou sa lazournen ki'n leve, mon vin mon lanmes, konmsi i donn mwan lakey. Mwan toulezour mon mouvman mwan. Toulezour dan trwazyenm az, tou sa ki annan, mon ale menm, mon ale menm, mon ale menm, mon kontan dan mon trwazyenm az, mon kontan mon bann zanmi dan trwazyenm az. Mon remersye Bondye pour kot mon'n arive la, sa laz ki mon ete. Mon trouv mwan ankor byen fer, kanmenm lipye pa tro bon. me selman mon aktiv. De son kote, Chairman Lasosyasyon bann dimoun trwazyenm az, Madanm Germaine Valentin Gill, in dir zot pe port bokou latansyon avek sa lazournen ozordi, akoz i fer rapel lenportans bann dimoun aze dan pei. Lemonn li menm in deklare ki bann dimoun aze nou devret an egalite dan tou bann desizyon, bann tou aktivite ki pe ganny fer o nivo ou pei, o nivo lenternasyonal. Savedir nou, nou pe port bokou latansyon avek nou bann dimoun trwazyenm az pour rann zot konsyan ki trwazyenm az i pa fini. Se en lavi, en letap kot nou lavi nou bezwen viv, e nou viv li avek lazwa. In admet toudmenm ki tou dernyerman lakantite aktivite ki organize pour bann dimoun aze in redwir, e i dir sa en keksoz ki zot pe revwar. Menm si en aktivite, ler nou dir aktivite trwazyenm az, napa nanryen politik avek. E nou bann dimoun, nou bann zanfan, in met sa dan lizye nou bann granmoun, kot nou'n anpes nou bann granmoun al partisipe, met dan zot lespri ki sa i en aktivite politik. Be mwan ozordi mon pe lans en lapel avek bann dimoun dan lakour trwazyenm az. Annou sorti. Ozordi i annan bokou aktivite edikasyonnel ki nou fer, i annan bann progranm ki nou fer. Annou sorti, i annan bann lesanz. Nou vwar bann lezot pei kontan vin Sesel, zot vin travay, vin vwar avek Sesel ki mannyer nou groupe. Annou sorti, annou pa reste dan izolasyon dan lakour nou tousel. Touzour dan kad aktivite pour mark lazournen bann dimoun aze ozordi, apremidi ti annan en bal kreol kot restoran Seafront pour zot. E nou osi nou profit sa lokazyon pour swet bann dimoun aze en bon lafet. Lo en lot size nasyonal menm, sa fwa si pour bann ansenyan, Minister Ledikasyon in drafte en nouvo polisi pour zesyon e devlopman bann ansenyan. Sa polisi in ganny drafte par en nouvo seksyon ki'n etabli dan Minister Ledikasyon, sa i seksyon Teacher Management and Development. Sa nouvo polisi in ganny prezante pandan en forum bomaten dan prezans Minis Ledikasyon Jeanne Simeon, parmi lezot o zofisye minister, osi byen ki bann ansenyan. Sete Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile Comarmond, ki ti ofisyelman lans sa forum ki'n fer dan auditorium site. Ler i ti adres bann ki ti la, Dokter de Comarmond ti fer resorti ki sete tar lannen pase ki en tim teknik ki konpri zofisye sorti kot headquarters Minister Ledikasyon e site, akonpannyen par Lenstiti Enternasyonal ki travay avek bann pei Lafrik pour zot devlopman profesyonnel, ICBA, ki en lorganizasyon UNESCO, ti ganny sa travay pour devlop sa polisi. Sa baze lo bann lenformasyon ki'n ganny ramase pandan bann lannen ki'n pase par bann profesyonnel ledikasyon. This draft policy addresses a number of issues pertaining to teacher management and development, namely teacher recruitment, deployment, development, retention, career path, and teacher education. All these have a direct bearing on the professionalization of the teaching profession. Se Alex Souf ki sef zofisye sa seksyon e i dir ki rezondet par deryer son kreasyon se ki i ti'n ariv ler pour zet en regar lo devlopman ledikasyon dan pei, espesyalman an sa ki konsern devlopman bann ansenyan. Deki minister in pran desizyon dan nou nivo plan devlopman, se ki i annan en seksyon. Byensir, parey in ganny partaze bomaten, pour li kapab fer son travay, pour li vin an operasyon ki nou swete Zanvye 2020, i vin operasyon, ou bezwen serten framework, serten zouti. Me enn sa zouti pli enportan, se en policy. Nou bezwen lezot lenstriman pour nou kapab desarz sa responsabilite, sa rol ki sa seksyon in ganny demande pour li fer. E nou, nou pou bezwen pe toultan donn konsey sa forum ki nou apel the highest body dan Minister Ledikasyon, nou apel the Senior Management Committee, konsey lo ki pe arive, ki nou sitiasyon, avek bi ki nou sorti dan sa problenm. Apre tou, toultan nou tann dir ki lansennyman se li sa profesyon ki manman, ki papa tou profesyon dan nou, dan en sosyete. Doris Cecile, ki en ansenyan sorti kot lekol Mont Fleuri Segonder, in dan lansennyman pour 4 an e in enn bann ansenyan ki'n asiste sa forum. I dir ki ler sa nouvo polisi pou ganny enplimante, bann ansenyan pou annan en vizyon pli kler lo ki direksyon zot pe ale. Avan i paret konmsi ti annan zis, nou ti pe al dan serten direksyon nou, me selman nou pa ti guided. Si mon kapab dir, la mon war keksoz in en pti pe pli kler akoz bann diferan eleman in ganny outline e ki fer ki teacher i annan en pli bon focus lo kwa ki pe ekspekte de Minister Ledikasyon or government as a whole. So nou pli konpran sak eleman, ki mannyer, kwa ki nou pe gannyen in return ladan, e ki mannyer nou, nou benefisye, ki mannyer nou bann learners osi benefisye. So mon war nou, nou plito oryante ver bann keksoz spesifik, rather ki avan ou a krwar ti annan en pti pe dezord, dan lesans ki nou pa ti tro konnen kot nou pe ale, menm kantmenm nou ti pe ale. E nou a fer zot rapel ki bann aktivite pour bann ansenyan in etale pour en semenn. En lot aktivite ki'n organize ozordi dan kad sa lasemenn i donasyon disan. Plizyer ansenyan e travayer Minister Ledikasyon ti'n ralye pour donn disan. Sa aktivite ti ale ziska 3 zer apremidi. E parey lannen pase, bann ansenyan e staff Minister Ledikasyon in osi ganny sans pour partisip dan progranm pour fer plizyer tes konsernan zot lasante. En tim sorti kot Minister Lasante ti kot site depi 9 er bomaten pour fer sa posib. E sa blood donation drive nou pe fer li ansanm avek bann lezot tes lasante. Par egzanp, nou annan HIV testing, nou annan NCD screening ki nou pe ganny en pti pe bann tes, nou pe fer en pe bann tes dyabet, nou annan vision test ki pe ganny ofer par Lions Club of Seychelles. E apre osi nou pe ankouraz bann teachers ek staff pour vin donn disan, akoz sa i en zes ki nou ankouraz zot pour zot fer, akoz this is an opportunity pour zot kapab give back to the community. At the same time, pour nou kapab fer sa lokazyon Teachers Week en pti pe pli, donn en pti pe plis sa laspe humanitarian, e ki nou pa zis la pour nou fer teaching, me selman nou osi nou bezwen kapab pare pour nou kapab donn en pti pe nou letan, esey ed lezot. E sa lannen nou pe ekspekte ki nou, lannen pase nou ti kapab fer nou en blood donor, nou set up en blood donor database. E sa lannen avek bann nouvo blood donors ki'n vin donn disan ozordi, nou ekspekte azout ankor en pti pe plis blood donors dan nou database. E from now, nou'n kapab ed trwa fanmir deza avek bann disan ki nou'n donnen dan lepase. E se lekol primer Port Glaud ki'n akeyir lansman ofisyel lasemenn ansenyan sa lannen. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer yer apremidi. E sa lasemenn ki ti lanse par Minis pour Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, pe deroul anba tenm Ledikasyon, en responsabilite partaze, parey ti leka lannen pase. Sa seremoni ki ti deroul dan hall kot lekol primer Port Glaud ti marke par refleksyon, enkli refleksyon spirityel fer par paran, zanfan e ansenyan, plizyer sanson, poenm e temwannyaz otour lenportans ansenyan e lansennyman. Vanessa Set, en ansenyan lekol Lapwent Lari Segonder ki aze 30 an e ki pe al ganny 10 an dan profesyon lansennyman, i parmi de ansenyan ki ti fer temwannyaz lo zot leksperyans dan sa profesyon. Vi ki history ti en size ki mon ti fer pli byen, menm si pa ti neseserman mon size prefere, mon ti deside pour mon teach history. Ozordi, mon HOD pour Social Science Department, Port Lari Segonder. Sa apwentman ti vin an 2017, 6 mwan apre ki mon ti tournen sorti fer mon letid 2 an Botswana e graduate avek en first class. Tenm pour Lazournen Enternasyonal Ansenyan ki pou le 5 Oktob, sa Sanmdi, i bann zenn ansenyan, fitir sa profesyon. E dan son ladres, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Madanm Jeanne Siméon, ti dekrir sa tenm konman en rapel pwisan pour ki tou pei i reflesir seryezman e pran aksyon imedya pour asire ki tou lenstitisyon edikasyonnel i ganny ase staff, ase resours, e sirtou ki zot annan en plan realis an mars pour adres lapert bann ansenyan. Tousala bann mwayen ki dir i ava ranforsi kalite sistenm ledikasyon e osi realiz bann target ledikasyon nasyonal e enternasyonal ki'n etabli ziska dan bann lannen 2030. Minis ti osi dir ki konman en pei, Sesel i konsyan ki i annan lafors ansenyan ki pe vin aze, osi byen ki en nonm konsiderab bann staff ki pa kalifye dan sistenm. Our main challenge is how to staff the classrooms with a stable and sustainable teaching workforce, which is responsive to the complex student needs and the growing demands of society in face of global challenges. It is becoming more and more difficult to attract young candidates of good academic profile and aspiration to take up teaching as a career. The Seychelles Aspiring Teacher Programme, launched in 2015, must be strengthened and sustained, for it is one of our main strategies to nurture and perpetuate the teaching profession. Zisteman, dan lodyans ti annan plizyer etidyan bann lekol segonder ki pe partisip dan sa progranm Aspiring Teachers. Minis ti felisit zot pour zot dezir pour zwenn sa profesyon nob e osi eksprim son swe ki zot ava mentenir zot desizyon e mars dan lepa bann ki'n ansenny zot. Me Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen toudmenm gard menm tenm avek lannen pase, ledikasyon en responsabilite partaze, akoz i touzour relevan, vi ki ledikasyon i reste en langazman sosyal ki enkorpor gouvernman, lafanmir, lakominote, sekter prive e bann lorganizasyon sosyete sivil. Sa seremoni Port Glaud i tonm dan kad bann zefor minister pour desantraliz bann aktivite lasemenn ansenyan. Parmi lodyans ti osi Madanm Juliette Gamatis, ansyen MNA Port Glaud e osi en ansyen ansenyan. At Port Glaud School, we firmly believe in hard work and that our teachers are our greatest asset. Our school has had to go through thick and thin to improve its results. But we never gave up. We soldiered on, and today we are proud of our achievements. Andrea Novel, sorti Mont Fleuri Segonder, ti lir en let ki'n ekrir pour tou bann ansenyan. En let ki minis i dir tou ansenyan pou pli tar ganny en kopi. You are becoming overwhelmed with the pressure of the job. When the expectation begins to feel impossible, remember that because of you, today, someone smiled, made a connection, became more confident, and felt loved. So, dear teachers, we need you in our lives. À toi, mon cher enseignant, enseignant des Seychelles, enseignant de la Guinée, enseignant du monde entier, sois fier de ton métier. Quel noble service qu'est enseigner. Enseigner pour éduquer, éduquer pour former, former pour transformer. I hope that you is proud of me as I am proud of you. Ti osi annan kado pour Minis Ledikasyon e son sekreter prensipal, Madanm Odile de Commarmond, e bann selebrasyon ti al termin avek en resepsyon dan lakour lekol. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in vizit plizyer lopital dan lavil Bangalore, Lenn, pour etidye posibilite korperasyon a lavenir. An partikilye, Minis Adam ek son delegasyon in vizit de trwa bann lopital renonmen, parey lopital NU, osi byen ki lopital Fortis ki annan brans dan plizyer pei, e lopital NH ki spesyaliz sirtou dan problenm leker bann zanfan. Minis Lasante in dir ki sa bann lopital i pare pour fasilit lesanz avek Sesel e osi ofer loportinite pour bann zofisye medikal Seselwa. Nou kontinyen avek bilten. Sa zonm Endyen, 23 an, ki ti tonbe sorti dan en pick-up Au Cap avan yer e ki ti admit dan unit swen entansif in mor. Lapolis i dir dan en kominike ki lotorite medikal lopital Sesel ti enform zot ki in mor ver midi ozordi. I sizyenm dimoun ki mor dan aksidan trafik depi konmansman lannen. Gouvernman pe travay lo 24 proze Land Bank dan diferan staz ki ekspekte delivre sa lannen e lannen prosenn. E pour tou sa bann proze, i pe fer li neseser pour ki i annan semen, delo e elektrisite i ariv kot sa bann bout later avan fer alokasyon. Minis responsab pour later, Pamela Charlette, ti pe reponn kestyon manm elekte Anse Aux Pins, Clifford Andre, lo bann proze devlopman semen pour Land Bank, akoz i annan dimoun ki aste later, me napa semen ki ariv kot zot. Minis Charlette ti dir ki dan en letan kot gouvernman ti napa larzan pour fer semen, i ti fer kondisyon avek sa dimoun ki pe aste later, ki i fer son semen li menm. Pour bann later ki gouvernman in vann san sa kondisyon, gouvernman in konmans fer provizyon pour konstri sa bann semen anmezir ki nou ganny demann. I bon fer resorti ki pour adres sitiasyon kot later i ganny vann dan proze Land Bank san akse, gouvernman i fer sir ki bann kare later dan son bann nouvo proze Land Bank i ganny servi par semen, elektrisite, delo avan alokasyon. Nou'n etabli en komite pour Land Bank ki konpri bann teknisyen, zofisye Biro Later, PUC e teknisyen sorti dan Departman Lenfrastriktir. Sa bann zofisye pe travay an partenarya pour fer avanse bann proze Land Bank. Nou reste lo menm size, minister pe konstri anba progranm sosyal bann lakaz en pe pli gran ki bann oparavan. Sa i larepons ki Minis Charlette ti donn manm elekte Mont Buxton Gervais Henrie lo kestyon amelyor plan bann nouvo lakaz gouvernman e fer li en pe pli gran pour asir plis konfor bann rezidan. Baze lo bann alokasyon lakaz ki'n ganny fer resaman, i ti ava remarke ki in annan sanzman an term grander bann lakaz ki minister in konstri dernyerman. Grander lakaz ki minister i konstri anba sa bann diferan progranm lakaz i depan lo bann fakter swivan: kou konstriksyon, lespas later ki annan pour devlopman bann proze, bann konsiderasyon spesifik teren kot proze i ganny antreprann. Prenon kont nesesite pour ankouraz bann kondisyon pour annan fanmir pli solid e kondisyon pour bann zanfan kapab pli byen konsantre lo zot letid e travay lakour. Depi 2017, minister in deside revwar bann design standar ki i servi pour bann proze lakaz dan son progranm social housing. Bann design ki'n fer depi 2017 i alor annan serten amelyorasyon an term grander bann lakaz, konpare avek bann ki ti pe ganny konstri ant 2010 a 2016. Gouvernman i anvizaze ranplas avek tol tou bann roofing tiles ki'n andomaze dan bann lakaz ki'n fer dan en lespas 4 an. I estimen ki son kou pou ariv 69.9 milyon roupi. Minis Charlette ti pe fer konnen ki zistans PMC in arive avek sa proze, kestyon demande par manm elekte Roche Caiman, Audrey Vidot. An Novanm lannen pase, gouvernman ti aprouv lafason ki sa proze pou ganny finanse e enplimante. Tou bann lakaz ki annan 15 an ou plis ziska lannen 2018, savedir bann lakaz ki ganny konplete an 2013 ou avan, bann lokater pou bezwen, an 2003, sorry, ou avan, bann lokater pou bezwen repey proze antyerman atraver PMC. Bann lakaz ki annan mwens ki 15 an, savedir ki'n konplete konmansman lannen 2004, gouvernman pou fer en kontribisyon 50% e lokater pou finans 50% atraver repeyman ek PMC. I annan 66 lakaz ki pou tonm dan sa kategori. Pour bann lakaz ki pe ganny lwe, sa i pou tonm responsabilite PMC pour finans 100% atraver son bidze pour maintenance. Kontribisyon PMC pour bann lakaz ki pe lwe i 9.13 milyon roupi. Sa proze pou ganny enplimante par staz dan 4 an e bann ka pli irzan pou ganny priyoritize. Minis Charlette ti osi reponn en kestyon dirzans MNA Vidot lo mezir prekosyon e sekirite lo sa nouvo lagrandisman semen Roche Caiman ziska Bois de Rose. Lazans Transpor lo Later ek Lofis Komisyoner lo Semen in pran sa bann mezir swivan pour asir sekirite lo sa morso semen. Demarkasyon trotwar, markaz en nouvo pasaz pyeton pre avek ronpwen Roche Caiman, enstalasyon plizyer siny trafik ek markaz ki enkli 40 kilomet siny, no stopping clear way, give way, no right way, e plizyer lezot siny trafik ankor. Bann markaz apropriye konman separasyon lane semen, lalimyer semen. Mezir sekirite adisyonnel ki ekspekte ganny enplimante i enkli en pasaz pyeton tanporer dan rezyon Angelfish e en progranm edikasyonnel pour edik bann motoris ek pyeton lo lafason pour servi sa morso semen. E nou osi anvizaze dan lefitir fer konstriksyon en overhead pedestrian crossing pour bann pyeton. Ti napa sesyon Lasanble apremidi akoz plizyer manm ti ganny envite dan en resepsyon spesyal ki Prezidan ti'n organize pour bann dimoun aze alokazyon Lazournen Dimoun Aze. Prezidan Danny Faure in apwent ansyen minis Christian Lionnet konman Depite Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. Sa pos Depite Sef Egzekitif ti pe okipe avan par Madanm Véronique Herminie, ki aprezan ansarz Komisyon Reveni. Lapwentman Msye Lionnet pran lefe le 15 sa mwan. En ansyen Speaker Lasanble Lezislativ Nor Ilann, Eileen Bell, in rann en vizit Speaker Lasanble Nasyonal isi, Nicolas Prea, bomaten. Sete lokazyon pour zot partaz leksperyans e meyer pratik dan le de parlman. Le de Speaker in osi koz lo sa prosesis rekonsilyasyon ki pe deroule isi. Pa bliye ki Nor Ilann in pas atraver en leksperyans parey pa tro lontan pase. Madanm Eileen Bell ti ganny akonpannyen pandan sa vizit kot Speaker Prea par Sef Egzekitif Komisyon Anti-Koripsyon, Madanm May De Silva. Ver Zen lannen prosenn, Labank Barclays isi i ekspekte pe servi konpletman logo e brand Absa Group Limited. Savedir i pou nepli servi sa non Barclays Bank Seychelles avek sa logo ki annan konmela. An se moman, Sef Egzekitif Absa Group Limited i dan pei, kot i pe zwenn bann partener Labank Barclays pour diskit tranzisyon sa labank. An 2017, Labank Barclays PLC Langleter, ki ti annan mazorite par dan Labank Barclays, ti anonse ki i pe separe avek Labank Barclays Africa Group Limited, ki Sesel i tonm ladan, e Barclays PLC ti vann mazorite son par. Barclays Africa, ki enkli Labank Barclays Sesel, in answit vin en brans Absa Group Limited, malgre isi i ankor pe servi non e brand Labank Barclays. Dezormen, avan Zen 2020, Labank Barclays isi pou bezwen konmans servi brand Absa Group Limited, enn bann pli gran group banker dan Lafrik. Dan en rankont yer swar, Sef Egzekitif Absa Group Limited, René van Wyk, ti zwenn pour premye fwa bann partener Labank Barclays Sesel. Bi sa rankont sete pour ekout zot pwennvi, vi ki sa labank pe al antre dan en peryod tranzisyon. In dir ki napa nanryen pour enkyet pour sa tranzisyon. Msye Van Wyk in dir ki zot pare pour ekout pwennvi bann kliyan Labank Barclays e fer sa tranzisyon enn ki pou anmenn sa labank pli pros avek son kliyan. E dan bann prosen mwan ki vini, kliyan pou kapab vwar detrwa sanzman anvi sa tranzisyon. Byensir, parmi i pou sanzman brand, sorti Barclays, en logo an ble, pour vin Absa, en logo an rouz. E lekip Labank Barclays Sesel in dir ki zot pou kit kliyan azour avek bann sanzman ki pou arive. En lot size, sa voyaz en pti pe pli leze ankor. Lanmizik i kapab enspir larmoni dan bann landrwa travay. Se pour sa rezon ki ozordi, ki Lazournen Enternasyonal pour Lanmizik, plizyer landrwa travay e osi lekol in konmans zot lazournen an santan. My Tomorrow Must Be Greater Than Today i tit sanson ki bann staff e etidyan kot Lenstiti Guy Morel Majoie ti swazir pour sante pour Lazournen Enternasyonal Lanmizik, akoz zot santi ki sa sanson i al byen avek zot manda pour ansenny lezot pour ki zot annan en pli bon lavenir. My tomorrow must be greater than today. Bann zanfan lekol osi, gran konman pti, ti selebre sa lazournen an santan, zis parey bann zanfan kot lekol Trotters Stop, Perseverance. Zot ti sant We Are the World ansanm avek zot ansenyan. We're saving our lives. Plizyer landrwa travay e lezot enstitisyon atraver pei ti dedye anviron 5 minit pandan lazournen pour sant en sanson alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lanmizik. Se lekol lanmizik ki'n vin avek sa linisyativ. Msye Antoine Souris, direkter pour progranm kot sa lekol, i dir ki pour sa lannen zot ti anvi ki selebrasyon i ganny fer lo nivo nasyonal. Nou, en pe letan lekol lanmizik, nou adapte osi sa le 1er Oktob konman International Music Day. E dan lepase, nou'n fer bann levennman en pti pe dan nou lekol li menm li. Me sa lannen nou'n anvi fer keksoz dan en pli gran lanpler nasyonal. Se UNESCO ki'n dedye ozordi konman Lazournen Enternasyonal Lanmizik e bann aktivite ki ti annan ti an liny avek lobzektif UNESCO pour anmenn lanmizik ver kominote. Enn bann lide UNESCO se ki lanmizik i annan sa rol pour zwe dan lakominote, se anmenn lanmizik ver lakominote. E atraver sa, se ki nou'n servi lanmizik konman sa zouti pour soule enspir plis larmoni andan bann landrwa travay e osi dan nou menm konman en nasyon. Msye Souris i dir ki petet a lavenir sa lazournen ava ganny selebre tou le lannen. E SBC ti pas dan ankor enn de landrwa pandan lazournen dan kad Lazournen Enternasyonal Lanmizik e pou pas en progranm lo la taler, sa i ti pou dan ver 9 er. Se avek sa size lanmizik osi ki nou bilten i terminen ozordi. Annou revwar bann gran tit. Bann pansyonner i ekspekte benefisye apartir lannen prosenn avek en logmantasyon 500 roupi e en lot 500 roupi pour bann aze ki pa pe benefisye avek fon pansyon. Lanons fer dan en resepsyon pour komemor Lazournen Dimoun Aze ozordi. Aktivite pour komemor Lasemenn bann Ansenyan i kontinyen e dan en forum ozordi, Minister Ledikasyon i prezant en nouvo polisi pour zestyon e devlopman bann ansenyan. En zournen protestasyon ankor Hong Kong ozordi a lokazyon 70yenm laniverser Repiblik Lasin. E Perou, i annan kriz politik ki'n agrave apre ki Prezidan pei in dizoud Kongre e Kongre pe inyor sa desizyon. Mersi pour swiv sa enn bilten. Bonswar.